AK98 hemodiyaliz cihazının nasıl setleneceği, diyalizörünün çalışma prensibini kabataslak anlatmaya çalışacağız. AK98, bundan önce AK96 vardı. O da yine aynı seri. AK96'dan sonra AK98'e geçildi. AK98'in kullanma açısından yani AK96'ya göre biraz daha basit, iyileştirilmiş hali. Şu işlev kontrolü, biz cihazımızı açtık. Şu an hemodiyaliz işlevine hazırlanıyor. Birkaç testten geçiyor. Şu burada gördüğünüz turuncu hat solüsyon hattı. Şuradaki işaret diyalizör işareti. Şurada ven basıncı, arter basıncı cihazımızın. Bizim bu cihazımızda tansiyon ölçme aleti de var. Hemen yan tarafında fabrika çıkışı olarak geliyor. Şuraya bastığımız zaman zaten tansiyon arttı, nabız olarak çıkıyor. Cihazımızın kan pompası burada. Basalım. Kan pompası şu an aktif hale geldi. Tamam, durduruyoruz. Kan pompasının dakikada kaçla çalıştığı, diyaliz işlevi sırasında litre olarak kaç litre kanın diyalizörden geçtiği, TMP transmembran basıncımız, toplam urta-filtrasyon volüm olarak ne kadar çekildiği ve saatte ne kadar sıvı çekeceğimiz. Saatte ne kadar sıvı çekeceğimiz, hasta örneğin 4 saatte 4000 kilo çekiliyor ise 1 saatte 1 litre çekilir. Onun da oranı burada çıkıyor. Tabi bu anlık olarak değişebilmekte. Anlık flow'a göre çekim miktarı da değişebilmekte. Bunun birkaç nedeni var. Ven basıncına göre değişebilmekte. TMP transmembran basıncına göre bunlar değişebilmekte. Arkadaşlar, cihazımızın kan pompası burada. Saati şurada çıkacak birazdan. Bastığımızda tedavi süresi, UF hacmi. Tedavi süresi hastanın diyalize kaç saat gireceği, UF hacmi ise toplam diyaliz süresi boyunca ne kadar sıvı çekileceğini gösteriyor. Hasta 4 saat 4000 çekilecek ise şöyle yapıyoruz. 4 saat. Zaten 4 saat standart olarak çıkıyor. 4000 çekilecek ise üstüne basıp şurayı 4000 yani 4 litre yapıp onaylıyoruz. Şu an bu hastada 4 saat diyaliz süresi boyunca 4 litre sıvı çekeceğiz. Şurada gördüğünüz. Şurayı kapatalım. Diğer detaylarda sıvıya geldiğimiz zaman şurada UF oranı, şurada UF hacmi yazıyor zaten, toplam çekilecek. Tedavi süresi kaç saat diyaliz yapılacağı. Şurada yıkama UF oranı litre, yani 0,20 litre bölü. Bir de ayrıca bizim izole UF diye bir bölümümüz var. İzole UF'de sadece hastadan sıvı çekilir. Normal diyalizde üre, kreatin gibi elementler çekilirken izole UF'de sadece sıvı çekilir. Profilleme var. Bu profilleme hastadan hastaya göre değişiyor ama şimdi tansiyonu düşen hastalarda biz profilleme yaparız veya diyaliz hekiminin orderları doğrultusunda, profilleme istemesi doğrultusunda şuradan profile gireriz. Profilde de şöyle bir modumuz var, doğrusal diye, adım adım aralıklı. Yani şimdi 4 saat 4000 çekileceği zaman saatte 1000 çekilir. Ama biz profilde mesela ilk saatte 1200 çekilsin, sonraki saatte 1000 çekilsin, geriye kalan saatlerde daha az çekmesini istiyorsak onu buradan ayarlayabiliriz. Şimdi başlatta ilk saat ne kadar çekileceği, durdurdu da son saatte ne kadar durduracağımızı yazıyor. Biz bunu etkinleştirebiliyoruz. Onu daha sonraki isteğe bağlı olarak anlatabiliriz. Hani merak edenler olursa onu da anlatabiliriz. Şimdi daha çok detaylara falan inmek de istemiyoruz. Ondan sonra bizim burada konsantre diye bir menümüz var. Konsantremizi seçiyoruz. Renege demek bu diyaliz solüsyonları demek. Şu aşağıda gösterelim. Bikarbonat, asetat, bir de asidiyemiz var. Kırmızı mavi olmak üzere. Renege'de kalıyor bu veya bir kart var. Bir kartı seçtiğimiz zaman yine kırmızı solüsyonu kullanıyoruz. Mavi solüsyon yerine şuraya bir kart takıyoruz. Toz şeklinde oluyor. Şuraya takıyoruz. Sıcaklık. Şu an cihaz içindeki diyaliz hattının sıcaklığı. Kondaktivit solüsyon çekmeye başladığı zaman bu 14 derece çıkıp sabitleniyor zaten. 14
sette sabitlendiği zaman bu yeşil hattımız yanıyor. Cihaz diyalize hazır vaziyete geliyor. Diyalize takışı, sıvı akışı. Bu da 500 olması gerekiyor. Tabi tedaviye göre bunu 300 de yapabiliriz. Veya daha yüksek seviyeye getirebiliriz ama normal olarak bu 500'de sabit olarak durmakta. TMP transmembran basınç bu diyalizörün içindeki basıncı gösteriyor bize. Arkadaşlar hastamızı diyalize bağladık. 4 saatlik diyaliz sonunda cihazımızı dezenfeksiyona almamız gerekiyor ise dezenfeksiyon menümüzde şu şekilde. Şimdi buraya geri durulamaya basıyoruz. Şu an aktif değil. Aktif olduğunuz zaman kahverengi mavi rengine dönüşüyor. Buraya basıp geri durulama diyoruz. Geri durulamadan da hasta çıkarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ondan sonra setlerimizi makineden söktükten sonra dezenfeksiyon içine girip dezenfeksiyonun içine eğer hastamız var ise yani bu makineden sonra öğleden sonra bir hasta daha giriyorsa ısıtmaya alıyoruz. Eğer bu hastadan sonra diyalize girecek başka bir hastamız yok ise sitriye alıyoruz. Veya clean card ısıtmaya alıyoruz. Bunların farkı ısıtma yarım saat sürüyor ve sıcak yıkamayla yapıyor. Tabii hepsi sıcak yıkamayla yapıyor da strik %20 cihazın arkasında strik bidonu bulunuyor. Oradan solüsyonu çekip striğe alıyor. Clean card ısıtma ise şöyle clean kartlarımız var. Clean kartlarımızı şu yan tarafa takıyoruz. Şöyle şuraya geçirip bastırıp yıkamaya alıyoruz. Bu da clean kart ile dezenfeksiyon oluyor cihazımıza. Isıtma yarım saat sürüyor. Clean kart 50 dakika falan sürüyor. 49 dakika, 50 dakika o civarlarda sürüyor. Strik de aynı şekilde, aynı saatte, aynı dakikada sürüyor. Tabi durulama işlemimiz falan var da bunu pek kullanmamaya riayet edelim. Elimizden geldiği kadar ısıtmayı kullanalım. Hem sonra girecek hastanın bulaş olmaması için, hastadan hastaya bulaş olmaması için, hem cihazın içinde kalan kalıntıların, kalsiyum kalıntılarının da gitmesi için elimizden geldiği kadar ısıtma yapalım. Hasta yok ise clean card veya striğe alalım. Şimdi arkadaşlar bunlar bittikten sonra tabi ilk önce cihazımızın setlenme işlevi var. Yani cihazımızın setleme işlemi olması gerekiyor. Diyalizörümüzün takılması gerekiyor. Onları da Samet arkadaşım size anlatacak. Arkadaşlar bu diyaliz setimiz, bu da diyalizörümüz. Şimdi bunların cihaza nasıl takılacağını göreceğiz. Samet arkadaşımız bize anlatacak. Merhaba arkadaşlar, ben Samet Karadaman. Bugün sizlerle beraber diyaliz makinesini setleyeceğiz. Öncelikle elimdeki bu diyalizör. Diyalizörün 1.7, 1.5, 1.3 ve benzeri bir ton çeşidi var. Şimdi setlemeye geçelim. Arkadaşlar böbreğin asıl işini gören, hani böbreğin görevini yerine getiren ürün bu. Diyalizör. Bunu Gambro makinemizin şurasına takıyoruz. Setimizin şu taraftan açma yerleri var. Bu şekilde açıyoruz. Setimizin içinden bir tane ven, bir tane arter olmak üzere iki tane ayrı ayrı parça çıkıyor. Ayrıca de basınç ölçer çıkıyor. Kırmızı olan arter, mavi olan ise ven. Hemen setlemeye geçelim arkadaşlar. İki tane hani dağılmasın diye konulan Yapışkanları var. Çekiyoruz. İlk önce arkadaşlar seruma takılacak olan iğne bu. İğnenin şu plastiklerini arkadaşlar sıkıyoruz iyice çünkü fabrikadan bunlar gevşek olarak çıkabiliyor. Bu setlerken hem sıkıntı çıkartabiliyor, düşebiliyor. Hani Kontamine olabiliyor. kontamine olabiliyor. Evet. Başlarken arkadaşlar yıkamaya almayacaksak eğer hemen girmeyecekse şunu kapatıyoruz. Klemplerini. Klemplerini klempliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar seruma takarken dikkat edilmesi gereken hususlardan biri kapağı çıkardığımız zaman hiçbir şekilde bir yere dokunmuyoruz kontamine olmaması için. Çünkü bu direkt hastayla birebir vücuduna gidiyor. Yani kontamine olması hastaya zarar verebilir. Evet. Sıkıntılar yaşatabilir. O yüzden dokunmuyoruz. Şimdi biz hastalanmayacağımız için bunu şuraya sabitleyelim. Normalde izotoniğe batıracak. Evet, setimizi biz yıkamadan geçirmeyeceğiz. Sadece makinemizi setleyeceğiz. Sabahki hastaya cihazımızı hazır vaziyette geçireceğiz. Arkadaşlar Gambro'da oklarla zaten nasıl yapacağınızı, nerelere koyacağınızı hepsini gösteriyor zaten sıra şeklinde. Arkadaşlar bu baloncuk. Bunu Hava yastığı diğer tabiriyle, yani oradan arter hattından hastadan kan gelip gelmediğini anlıyoruz.
kateterden kan çekip ya da arteriden kan gelip gelmediğini orada anlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu arkadaşlar şu bölmeye şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Şurada kalıyor. Bunu alttan burada kırmızı, Klampten. mavi yerler var. Sabitleyeceğiz bunları buradaki şeylerle. Arkadaşlar kırmızı arter, zaten setimizde kırmızı, mavi ven. Bunu böyle ayırabiliyorsunuz. Ayrıca zaten ok yönü gösteriyor. Yani arteri şuradan geçireceğiniz, buradan kan pompasından dolamanız gerekiyor. Yani şu okları takip ettiğiniz zaman hangi şekilde yapmanız gerektiğini zaten oktan da anlayabiliyorsunuz. Samet arkadaşım zaten şimdi bize gösterecek onu. Evet. Kan pompayı açıyoruz arkadaşlar. Pompamızı şöyle geçirip atıyoruz. Gördüğünüz gibi ok şeklinde devam ettirdi Samet arkadaşım. Evet. Kramplerin hepsini kapatıyoruz arkadaşlar çünkü hasta almayacağız, yıkama yapmayacağız. Evet. Ters bir şekilde geçirsek arkadaşlar bizim için daha şey olur, hava dolmaz içi. Evet, set yıkamayı yaptığımız zaman içinde hava kalmaz. Tüm havayı dışarı atmış Evet. oluruz. Şurada bir dikkat, bir taraf bunun da aynı şekilde ven arter olmak üzere. Kırmızı mavi. Setlediğimiz zaman hastaya hemen bağlamayacaksak eğer arter aşağıda kalıyor. Çünkü diğer türlü bize o da hava doluyor, o da sıkıntı çıkartabiliyor. Evet. Ya bu yaptıklarımız ters çevirmemizin nedeni içinde hava kalmasın diye. Tabii hava bizim için çok çok büyük bir sıkıntı yani. O yüzden hem diyalizörümüzde hem setimizde havanın kalmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Samet arkadaşım iyice sıkıştırdı orayı zaten. Evet. Bunu tekrardan alta doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Şu an Burada olan krampleri var. Tabii şunu yerine tutalım. Şunu sonra getirip krampliyoruz hepsini. Şunu da yırtalım. Evet arkadaşlar, bunların hepsini yaptıktan sonra vene geçiyoruz. arkadaşlar arter hattı bu kadar. Yani arter hattı şu kırmızı işaretten başlayacak şekilde kan pompasından setimizi geçiriyoruz. Oradan diyalizöre, zaten kırmızı görüyorsunuz. Arter bu kadar. Şimdi ven hattını takacağız. Zaten şurada gördüğünüz gibi bak, diyalizörün mavi tarafı, üst tarafı diyalizörün boş. Bir de arterin yan tarafı da boş. Şu an ven hattının takılmasını göstereceğiz. O da zaten okla gösterilmiş. Yukarıdan aşağı doğru nasıl setleneceği göstermiş. Samet arkadaşımız bize detaylı biçimde anlatacak şimdi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi fabrikadan çıkar çıkmaz bunlar tam sıkılmamış olabiliyor. Gördüğünüz gibi çıkıp yere düşüp kontamine olabiliyor. Bunu önlemek için siz seti çıkardığınızda iyice bir sıkın. Kontamine olmasını engelleyin. Tekrardan açıyoruz arkadaşlar. Tuğlamızı şuraya takıyoruz arkadaşlar. Bunu ters takmayalım çünkü buradan yıkama için sıvı buraya gelecek. Yıkanan sıvı buraya gelecek. Bu sıvı burada kalacağı için eğer hortum üst tarafta olursa gelişi daha zor olur sanırım. Altta kalacak bu bölüm. Bunu tekrardan bırakıyoruz arkaya. Evet. Yani zaten onun ters biçimde koysanız mecburen yere falan koymanız gerekebilir. Kesinlikle onun yerle temas etmemesi gerekiyor. Kontamine bizim için çok çok önemli. O yüzden biz yukarı ters biçimde asıyoruz. Hem bunun nedenlerinden biri de ven haznemizi daha sonra doldurmak bizim için çok daha kolay olacak. Şimdi devam ediyoruz setlemeye. Evet, kapağı açık. Ven haznemizin yeri şurası zaten arkadaşlar. Gördüğümüz gibi ok şuradan geliyor. Şurada ven yeri var arkadaşlar. Buranın oturması gerekiyor. Şurayı yerine oturtmanız gerekiyor. Şu an biz oturtamıyoruz. Şu kan pompasını çalıştırdığımız zaman içinde krem var. Şu an açtık krem kendini. Evet, oturdu. Evet, krampleri tekrardan sona kadar Kapatıyoruz. yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir önemli husus da kontamine olmaması için bunu açtığımız zaman hiçbir şekilde temas etmiyoruz. Tekrardan. İyice sıkıştırdıktan sonra arkadaşlar. Elimde şöyle bir poşet daha çıkıyor. İçinde izolatör çıkacak arkadaşlar. Ven basıncı ölçmek için ve arter basıncı ölçmek için. Evet arkadaşlar, bunun Mavi ven basıncı. Ven haznesinin hemen üst tarafında bulunuyor. açıyoruz arkadaşlar bu şekilde yapıp. Şöyle diğerini biraz daha yavaş yapayım. Arterinkini. Bu da arterinki arkadaşlar. Bunu açıyoruz.
Bu şekilde kalıyor. Yani sıkıştırıyoruz normal bir şekilde. Tekrardan bunu da sıkıştırıyoruz. Arkadaşlar izolatörler şuraya takılıyor. Mavi ven izolatörü, kırmızı arter izolatörü olacak biçimde zaten. Renkler olarak zaten ayrılmış birbirinden. Yani hani dikkat ettiniz mi zaten mavi ven, kırmızı arter. Diyalizörde de bu belli. Setimizde de bu belli. Zaten kan pompası kırmızı renkte. Şurada bizim şurası ven haznesinin hava dedektörü, hava yeri. Şuradan hava geçtiği zaman şurada bizim kremplerimiz var. Dikkatli baktığınız zaman hastaya havanın gitmemesi için bu otomatik olarak kilitleniyor. Şimdi normalde pompayı çalıştıracağım. Şu an aradaki farkı göreceksiniz. Pompa çalıştığı zaman orası açılıyor. Pompayı kapatınca orası da kapanıyor. Oranın temel görevi hastaya hava gitmemesi için hastaya giden kanı kesiyor. Şimdi arterden kanı alıyoruz. Diyalizörden geçtikten sonra vende kan burada kalıyor. Pompa çalıştığı zaman şu klemp açılıyor. Eğer hava algılarsa makine otomatik olarak kapanıyor. Hastaya giden kanı durdurmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün size Gamburak 98 tanıttık Kadir abimiz. Diğerisi teknikeri kendisi. Ben de size setlenmesini gösterdim. Bir sonraki videoda ne olacak? Bir sonraki videomuzda arkadaşlar Fresenius cihazının setlenmesini, çalışma prensibini ve Gambro cihazıyla arasındaki farkları açıklamaya çalışacağız. Gambro cihazıyla ilgili solüsyon, diyalizör veya setlerle ilgili kafanıza takılan bir soru varsa alt kısımda soru şekilde sorabilir, videomuzu beğenebilir ve yorum atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Görüşmek İzlediğiniz üzere. için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.